Merhabalar, günaydınlar. Ege Üniversitesi Televizyonu ve Radyo Ege Kampüs'ün değerli izleyicileri, çocuğa dair her şeyde yeni bir başlıkla karşınızdayız. Bugünkü başlığımız, bugünlerin de önemli bir sorunu, eyvah çocuğum öksürüyor. Öksürük hele biraz da uzun sürerse hepimizi çocuklarımız adına korkutan, endişelendiren bir olay veyahut da bir yakınma. Öksürük nedir? Her zaman hastalığımı işaret eder. Nasıl tedavi edeceğiz? Dolayısıyla güne özgü bütün bu soruları Ege Üniversitesi Çocuk Hastanesi'nde Genel Pediatri Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Güldane Koturoğlu'ndan alacağız. Güldane hoş geldin. Hoş buldum. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Evet Güldane, öksürük nedir? İlk böyle sormak istiyorum. Yani biz neden öksürüyoruz? Öksürük nedir? Çok mu zararlıdır? Aslında öksürük zararlı değil. Yani bir çocuk hekimine sorduğunuz zaman öksürük normalde hani bizim istemiş olduğumuz bir reflekstir. Çünkü neden? Öksürük akciğer enfeksiyonlardan koruyan, zararlı maddelerin dışarı atılmasını sağlayan, hani bizim mukus dediğimiz o sekresyonlar, balgamın dışarı atılmasını sağlayan, hele ufak çocuklarda bir yabancı cisim boğazına kaçtığı zaman onu çıkartmasını sağlayan çok güzel bir reflekstir. Yani bizim istemiş olduğumuz bir reflekstir. Yani faydalı bir olay. Faydalı bir olaydır. Öksürük faydalı bir olaydır. Evet. Ama bir yerden sonra da kontrolden de çıkabiliyor. Tabii. Yani burada önemli olan aslında şudur. Yani öksürük tek başına hani gerçekten bizim için faydalı. Ancak beraberinde eşlik eden başka bir takım yakınmalar varsa, mesela çocukta solunum sıkıntısı olabilir, çocukta morarma olabilir, hızlı nefes alıp verme olabilir gibi bir takım başka eşlik eden bulgular varsa veya çocuk çok fazla terliyor, çok fazla kilo kaybı var. Bu gibi durumlarda mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Peki öksürük bizi koruyan çok önemli bir mekanizma. Bu açıdan çocuklar ve erişkinler arasında bir farklılık var mı? Çocuklar mı daha çok öksürür? Kesinlikle var. Doğru söylüyorsunuz. Çocuklar daha fazla öksürür. Çünkü aslında şimdi çocuklara biz her zaman şunu deriz. Biz tüm hastalıklarda böyledir. Çocuk aslında erişkinin küçüğü değildir. Değildir. Kesinlikle. Yani kesinlikle. Çocuk erişkinin küçüğü değildir. Çocuk apayrıdır. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Çünkü normal yapısal olarak baktığınız zaman daha çocukta solunum yolları net olarak olgunlaşmamıştır. O birincisi. İkincisi, çocuklarda hepimiz biliyoruz, ailelerimiz de biliyor, bizler biliyoruz. Soğuk algınlığı gibi, nezle gibi enfeksiyonları biz çocuklarda çok daha sık görüyoruz. Biliyorsunuz ki bir çocuk ana sınıf okuluna başladığında veya bir kreşe başladığında yılda en az 8 defa soğuk algınlığı geçirir. Normal mi bu 8 Bu normaldir. Bu yani normal. İzleyicilerimizin dikkatini çekelim. 1, 2, 3 olunca hemen çok sık enfeksiyon geçiriyor gibi düşünürler. 8'e kadar tabii kreşe giden normaldir. çocuklarda hatta evde başka çocuklar da varsa bunu artık 12'ye kadar bile çekebiliyoruz. Yani yılda 8 ila 12 defa bir çocuk soğuk algınlığı yaşayabilir. Ve bu soğuk algınlığından sonra aslında soğuk algınlığının normal bir seyri, öksürük eşlik eder. Dolayısıyla hani bundan dolayı çocuklar daha fazla öksürüyor. Bu birincisi. Bir diğer önemli neden çocuklarda aynı zamanda daha öksürük refleksi tam olgunlaşmamış oluyor. Biliyoruz ki hani çocukların öksürük refleksi ancak 5 yaş civarında olgunlaşıyor ki bu bizim açımızdan da şöyle bir önemi olmalı aslında, ailelere uyarı da gitmesi açısından. Özellikle yabancı maddelerin akciğere kaçması bu yaş grubu çocuklarda daha sık. Çünkü yani öksürük refleksi tam 0-5 yaş arasında tabii, yabancı cisimlerin akciğere gitme riski yüksek. Çünkü daha öksürük refleksi tam olgunlaşmamış. Bundan dolayı yani biz zaten ufak tefek gıdalar, çerezler bu yaş gruplarında çok dikkatli olunsun diye aileleri mutlaka yuvarlak şekerler hiç sevmiyoruz bunları. Evet, onları mutlaka uyarıyoruz. Evet. Peki sağlıklı çocuklarda o zaman bu anlattıklarına göre öksürüyor demektir. Evet. Şimdi öksürük dendiği zaman bütün aileler hemen panikler. Eyvah bu çocuk hasta oluyor. Zatürre mi olacak? Bronşit mi olacak? Hemen bu iki olasılık aklımıza gelir. Şimdi sağlıklı çocukların öksürmesi nasıl bir durum? Aileler hani 8-12 kez bir kış mevsiminde nezle grip geçirmeyi nasıl kabulleneceklerse öksürmede de kabullenecekleri bir sınır var mı? Var. Burada da bir sınır var.
var. Şimdi şöyle ne demiştik? Aslında öksürük akciğeri koruyan bir savunma mekanizması ve normal koşullarda aslında bizim şu yüzümüzde bulunan hava boşluklarında, sinüslerde her gün bir sıvı üretimi var. Ve dolayısıyla bu sıvı üretiminden de kaynaklanan bir akıntı da oluyor ve ondan dolayı da bu çocuklar öksürüyor. Bu çok doğal. Bu Yani çok nezle normal. grip olmadan yani. Olmadan da bu olmasını beklediğimiz Dediğimiz bir bir şey. olay. Biz normal öksürüğü aslında şöyle tanımlıyoruz. Eğer ki bir çocuk son 4 hafta içerisinde herhangi bir boğaz enfeksiyonu geçirmediyse, tamamen sağlıklı bir çocuk bir günde en az 30-34 defa öksürebilir diyoruz. Bu normaldir. Aman Tanrım. En az. Evet, yani bu sanki yok, böyle bir şey olamaz gibi geliyor ama tabii koşulumuz herhangi bir, yani son 4 hafta içerisinde Enfeksiyon herhangi olacak. bir enfeksiyonun geçirmemiş olması kaydıyla bir günde 30 ila 34 defa bir çocuk öksürebilir. Bu Yani saat normaldir. başı en az bir kere öksürüyor Öksürebilir, demektir. evet, bu en az bir kere normaldir. öksürüyor demektir. Yani. Peki bu öksürük nasıl bir iş? Nasıl bir enerji? Çocukları neden zayıflatıyor? Yani şimdi açıdan ne aslında dersin? öksürük şöyle, mesela biz öksürdüğümüz zaman hepimiz kendimizden biliriz. Yani bir derin nefes alırız çoğu kez, eğer alttan akciğerlerden kaynaklanan bir şeyse ve güçlü bir öksürme hareketi yaşarız. Aslında bu öksürme Bazen hareketinde zıplıyoruz bile, değil mi, zıplıyoruz yerimizde? bile ve bu öksürük sırasında kısa süreli bir hava akımı oluşuyor ve bu hava akımı aslında hani ölçmüşler bunu bilim insanları, 300 ila 800 kilometre saat hıza ulaşan bir hava akımı oluşuyor. 350 300 ila 800 100 kilometre saat hızla. Evet. Aman Tanrım, Formula 1. Aynen. Uçaklar. Evet. Onlar kadar hızlı bir olay. Aynen, aynen. Yani çok hızlı bir hava akımı oluşuyor. Neredeyse ses hızına bakarsanız %80'lik bir kısmını da aslında oluşturuyor. Yani çok yüksek bir hava akımı. İşte burada çocuklarda ne oluyor? Bir takım sıkıntılar yaşıyor çocuk. Bunlar rahatsız oluyor. Karnı ağrıyor. Yüzünde bir takım döküntüler ortaya çıkıyor. Birazdan belki onları da konuşabiliriz sizinle. Basınçtan dolayı değil mi? Bu kadar yüklü bir iş Tabii, yapmaktan tabii. doğru nokta nokta böyle kanamalar olabiliyor. Kanamalar olabiliyor yüzde. Çocuklarda tabii bundan çok ciddi rahatsızlığa neden oluyor. Bir de işin şöyle de bir yanı var tabii, hani öksürük deyince bir de anormal öksürüğü de çok iyi tanımlamak lazım. Yani biz şimdi öksürükten, normalde çocuk 4 hafta içerisinde bir enfeksiyon geçirmediyse günde 30 kez öksürebilir diyoruz ama mutlaka anormal öksürüğün tanımını da aslında çok iyi yapmak Evet. lazım. En önemli nokta bu. Evet. Bu öksürük ne zaman hastalık haline geliyor ve Evet. hastalık belirtisi haline geliyor. Evet, yani bunu tanımlamak lazım. Şimdi biz şöyle yapıyoruz aslında. Birincisi öksürüğün süresi diyoruz. Eğer ki bir çocuk 3 haftaya kadar öksürüyorsa, sonra geçiyorsa biz bunu akut, hani bundan çok ciddi aslında korkmuyoruz ama eğer ki bir öksürük 3 haftadan daha uzun sürüyorsa, hele 8 haftadan daha uzun sürüyorsa, o zaman altta yatan bir sıkıntı vardır. Mutlaka bu çocuğun incelenmesi gerekir. Yani biz bir süreye bakıyoruz. İkincisi, öksürük, şimdi çocuklar bize getirildiği zaman anneleri tarafından, biz hani çocukçular çok konuşuyoruz ya, gerçekten çok konuşuyoruz. Her şeyi soruyoruz annelere. Çok anlatıyoruz Evet, bir de. çok anlatıyoruz ve çok soru soruyoruz. Neden soru soruyoruz? Şimdi şöyle diyoruz, hani çocuk geldiği zaman gün içinde mi öksürüyor? Gece uykuya yattığı anda mı öksürüyor? Yoksa uykuya yatıyor, bir sıkıntı yok, sabaha karşı saat 3.30-4 gibi uyanarak mı öksürüyor çocuk? Veya sabah uykudan kalktığında mı öksürüyor? Bunların hepsinin ayrı bir anlamı var. Evet, hepsinin anlamı var. Mesela eğer ki bize şöyle derse aile, bu çocuk yatıyor, uyuyor, gece hiçbir şey yok ancak sabahleyin uyandığında balgamlı öksürüğü var diyorsa ve yakın zamanda da geçirilmiş bir üst solunum yolu enfeksiyonu varsa, o zaman biz bu çocukta sinüzit olmasın diye şüpheleniriz. Yüzümüzdeki hava boşluklarının enfeksiyonu olabilir. Veya eğer ki aile diyorsa ki bu çocuk gece yatıyor, yatar yatmaz öksürük var diyorsa, o zaman sizin konunuz oluyor. Bir reflü olabilir. Yani yemek borusu, mideden yemek borusuna doğru bir kaçış, hatta üst solunum hava yollarına kadar gelebilir. Bundan kaynaklanabilir. Veya egzersizle artan bir çocuğun yakınması var. Gece uykudan uyandıran bir yakınması varsa ve bu uzun süre gelen bir olaysa, bu çocukta astım olmasın diye mutlaka aklımıza getirmesi ve şüphelenmemiz gerekiyor. Şimdi burada bu son söylediğin altını çizeceğim. Böyle bir anım Tabii. da olduğu için. Benim oğlum küçükken çok sık bronşiolit dediğimiz çocukların en küçük solunum yollarının iltihaplanması tarzında olayları geçiyor. Çok öksürüyor.
Ve bu arka arkaya tekrarlıyor. O zaman ben asistandım. Reflüyü bu kadar bilmiyorduk. Reflüyle ilişkiliymiş aslında şimdi geriye dönük baktığım zaman. Yalnız bu çocuk koştuğu zaman böyle bir hırıltı, öksürüğün artması tabloları oluyordu. Ve bizim ailemizde hiç astıma dair bir şey yok. O zaman da bu bilgi geçerli. Bir çocuk hareketle, eforla koştu, öksürük katılırcasına nöbet haline giriyorsa astım olmasın gibi düşünceler vardı ve ben çok korktum bundan. Ama 3-3,5 yaşına geldikten sonra bu olay tamamen o reflünün çözülmesiyle beraber geçti. Şimdi bayağı bir yetişkin ve bir akciğer problemi yok. Evet. Bunun da altını çizmek istiyorum çünkü ben yıllarca bunu kendi çocuğum üzerinden çok merak etmiştim. Tabii yani hep aslında karışır. Hani bir de hani hep görüyoruz da çocuğun eğer öksürüğü biraz uzuyorsa hemen bir astım tanısı konuyor ki bu çok zor bir tanı. Yani bir çocuğa astım demek için biz o kadar çok uğraşıyoruz, o kadar çok tetkiklerini yapıyoruz, muayene yapıyoruz, hastayı takip ediyoruz ki hemen ilk atakta bir çocuğa kesinlikle astım tanısını koymamak lazım. Çünkü böyle bir tanı koyuyorsanız bu çocukta uzun süreli tedavi gerektirecek. Gereksiz kontrol, bir tedaviye de gerek tetkik, yok. Tabii, değil mi? Tabii ki. Şimdi burada bir de kreş, anaokulu, toplu yaşanan yerlerde çocuklar bir enfeksiyon ajanını aldılar diğerleriyle beraber. Ama ilk olan çocuk enfeksiyonu geçirirken diğerlerinde oluyor. Ondan tekrar enfeksiyon. Böyle bir uzama süreci de var. Evet. Ve bu iş uzadığı zaman da biraz önce söylediğin gibi 3 haftayı eğer bir öksürük 3 haftadan daha uzun süre devam ediyorsa altında bir şey mi var mutlaka dememiz gerekiyor. Evet. Ama o zaman toplu yaşamda sınırlanamayan, geçmeyen, tekrar olan bu enfeksiyonları da herhalde gözünde bulundurmak lazım astım demeden önce. Tabii zaten şöyle bir şey var. Mesela bir çocuk soğuk algınlığı geçirdikten sonra aslında bulgular yani bir 10 güne kadar uzuyor, hatta hani %90'ın ancak 20. günde iyileşmiş oluyor çocuğun. O kadar uzun sürebiliyor. Yani ancak %90'ı 20 gün kadar uzayabiliyor. Dolayısıyla hani bu bir soğuk algınlığının normal gidişatı olarak da bu işi bilmek lazım. Ama tabii eşlik eden bulguların olmadığıyla beraber. Tabii. Ama o zaman şu son söylediklerinde bir nezle grip geçirdi çocuğumuz. 3 haftaya kadar bir de tabii ki çocukların bu nezle grip olan solunum yollarının iyileşmesi de daha yavaş, daha geç erişkinlere göre. Bizde bir haftada bitecek bir olay çocuklarda 3 haftaya kadar uzayabiliyor. Yani onların yaşı küçüldükçe iyileşme açısından da daha beceriksizler. Tabii çünkü yapısal daha tam solunum yolları tam olgunluğuna erişmemiş. Bundan kaynaklanıyor bu da. Peki sana şöyle bir soru sorsam. Öksürük gece yatınca oldu, sabaha karşı oldu, 3 haftadan uzun sürdü. Bu öksürüklerde dikkat edeceğiz. Bir de tekrarlama açısından da günde 30 kereden daha fazla öksürüyorsa. Hasta olmayan bir çocuk için ama. O 30 kere hasta olmayan ama hasta bir çocuk günde 30 kereden daha fazla öksürebilir. Bu durumlarda bu hastalık haline geliyor. Hastalığın belirtisi, daha doğru bir söylemle bir belirti, bir yakınma haline geliyor. Peki öksürük nedenleri çocuklarda en sık neden nedir? Ve siz poliklinik hizmetinde bununla hangi sıklıkta karşılaşıyorsunuz? Aslında hani çocuk polikliniklerine baktığınız zaman en fazla çocukların hastaneye gelme nedenleri nelerdir diye baktığımız zaman birinci sırada ateş var, biliyorsunuz. Daha önce konuşmuştuk da sizinle. İkinci sırada da en sık öksürük nedeniyle geliyorlar. Ve hatta bu çocuklardaki bu öksürük o kadar bir sıkıntı oluyor ki çocukların neredeyse 1/3'inin okula gitmesine engel oluyor. Bu kadar aslında ciddi önemli bir sorun oluyor. Peki neden çocuklar öksürüyorlar? Hani normal olmayan öksürüğün, hani anormal öksürükteki olay nelerdir diye baktığımız zaman en sık soğuk algınlığı. En sık görmüş olduğumuz olay soğuk algınlığı sonrası olabiliyor. Yani bunu kısaca üst solunum yolu enfeksiyonu diyebiliriz. Yani bir nezle olarak bildiğimiz işte soğuk algınlığı dediğimiz üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonra sık görüyoruz. Bu birincisi. Onun haricinde bulunulan ortam, yani havanın işte kuru olması, nemli olmaması veya çocuğun yanında sigara içilmesi. Biz bunu ailelere o kadar çok söylüyoruz ki hani çocuk öksürüyor, bronşolit var mesela, öksürüyor. Diyoruz ki çocuk kesinlikle sigara içilmeyecek. Ben zaten balkonda içiyorum. Doktor hanım içeride içmiyorum çocuğun yanında diyorlar. Hiçbir anlamı yok. Yani balkonda da içse üzerine sinen koku, kıyafetlerindeki, ağzındaki taşıyor koku çocuğa taşıyor. Çocuk da gerçekten öksürüğü arttırıyor.
arttırıyor. Çünkü bir iritasyon yaratıyor çocukta. Bunlar en sık görmüş olduğumuz nedenler. En sık üst solunum yolu enfeksiyonu. Evet, evet. Tabii evde sigara çok önemli bir faktör. İşte çok ısınması, ortamın Tabii. kuru olması ama Hava dışarı kirliliği, çıktığımız zaman tabii. da hava kirliliği çok önemli nedenlerden bir tanesi. Yani enfeksiyonların dışında reflü çok önemli Tabii bir ki, neden. tabii ki, çok. Bizimle de bunu konsülte ediyorsunuz. Tabii, tabii. Bu çocuk çok öksürüyor, çok bronşit oluyor. Bunda reflü olabilir mi gibi. Daha az gördüğümüz diğer ne nedenler var çocuklar? Daha Mesela az. ilaçlar, bazı refleks yaptıkları bazı hareketler filan öksürüğe neden Mesela olabilir mi? bazı tansiyon ilacı kullanan kişilerde öksürtücü ajanlardır onlar. Öksürüklerini görürüz o çocuklarda. Tansiyon ilacı Tansiyon yani ilacı. tansiyon yüksekliği olan çocuklarda. Onlar yapabilir bir. İkincisi çocukluk yaş grubunda hele hiçbir şeyi olmayan bir çocuk odasında oynarken birdenbire ani bir öksürükle başlıyorsa biz yabancı cisimden çok korkarız. Yani çocuk o ağrıda yere bir şey düşmüştür. Anne baba görmemiştir ama çocuk onu çok güzel görür. Onu Hemen alır alır. ağzına ve ondan sonra akciğerlerine, solunum yollarına kaçtığı zaman ciddi bir öksürük zaten başlar. Onları maalesef çocuklarda iyi değerlendirmek lazım. Tabii bir de ülkemiz koşullarında yani eğer ki bir çocukta öksürük uzuyorsa, kronik öksürük dediğimiz, beraberinde bu çocukta büyümesinde, gelişmesinde gerilik varsa mutlaka altta yatan bir takım ciddi kronik hastalıklar olabilir. Mesela kistik fibrozis bunlardan bir tanesi. Tüberküloz, verem hastalığı mutlaka düşünmemiz gerekiyor. Mutlaka eşlik eden fizik muayene bulguları ile beraber tanıya gidilmesi lazım. Ama birinci sırada üst solunum yolu En enfeksiyonu. sıklıkla evet. Peki bu öksürük uzun sürdü. Biraz önce söylediğin çocuğun 1/3'ünün, öksüren çocukların 1/3'ünün okula gitmesine engel oluyor. Daha başka ne gibi yan etkileri, komplikasyon dediğimiz, Evet. farklı istenmeyen ne gibi sonuçlara yol açabilir? Aslında hani mesela anneler bize şöyle gelir. Öksürdü, çocuğun yüzünde kırmızı kırmızı lekeler oluştu veya gözünün içinde kanama oldu diye. Çünkü burada da gördüğümüz Evet. gibi Çok hastamızda ağır bir görüntü Evet. yani aileleri çok Evet, korkutacak. Çok korkutacak bir görüntü. Basınçla hani biraz evvel demiştik ya 300 km/saat hıza ulaşan bir basınç var. Bu basınçla beraber ne oluyor? Hele çocukların damarları, derisi daha da ince olmuş olduğu için hem göz içerisinde kanama hem de çocuğun cildinde de mikro kanamalara yol açabiliyor. Ufak ufak kanamalar olabiliyor. Bu birincisi. İkincisi ani bir refleks olduğu için o sırada da bir kalbe giden bizim vagus dediğimiz sinirlerin uyarılması ile beraber kalbin daha ritminde azalma, bradikardi olarak isimlendirdiğimiz kalp atımlarında yavaşlama, azalma veya bazı hastalarda hızlanma olabilir. Bunları görebiliriz. Gene bazı hastalarda öksürük esnasında bu basınçtan dolayı şiddetli bir baş ağrısı olabilir. Hatta bayılma, senkop adını verdiğimiz bayılma dahi görülebiliyor öksürük sonrası. Gene bazı çocuklarda aşırı öksürmeyle kaburgalarda kırıklar olabilir. Çok enteresan ama olabiliyor. Evet. Kaburgalarda kırıklar olabilir veya akciğeri saran zarda yırtılmalar ve o zarların arasına hava girmeleri yol açabiliyor ki bunlar aslında ölümcül olabilir. Yani bunlar gerçekten öksürük sırasında ortaya çıkan bizim istememiş olduğumuz bir takım yan etkilerdir. Bir diğer şey açısından bakarsanız aslında öksüren çocuklarda mesela bu erişkin de olsa ben mesela eğer öksürüğüm olsaydı ben bugün bu programa gelemeyecektim. Yapamazdık. Çünkü eşimi benim engelleyecekti. Aynı şekilde çocuk okula gidecek, derse girecek, sınavı var. Öksürüyorsa, çok yoğun öksürüğü varsa okula gitmek istemeyecek. Ay, bütün sınıf Evet. ders anlatan hoca bir süre sonra değil mi Rahatsız olacak. Dolayısıyla aslında okul devamsızlığının önemli bir nedeni oluyor. İşe gitmeme nedeni olabiliyor. Maliyetli aynı zamanda. Maliyetli tabii ve aynı zamanda da o kişilerde depresyona neden oluyor. Yani hele öksürük biraz uzun da sürüyorsa işte anneler babalar haklı olarak çocukların kendisi de işte bende bir şey var, altta yatan bir sıkıntı var, benim öksürüğüm geçmedi gibi depresyona da yol açabiliyor. Dolayısıyla mutlaka tanısının konup tedavisinin de yapılması lazım. Peki o zaman tedaviye gelelim. Nasıl tedavi edeceğiz? Bu son yıllarda çok tartışmalı bir başlık. Geleneksel yöntemler var. Bizim bir takım ilaçlarımız var.
Bunlardan hangisini kullanmamız daha faydalı? Senden bunları rica ediyorum. Peki. Şimdi aslında öksürükte öncelikli olarak yani her zaman ne deriz? Nedeni saptayıp nedene göre tedavi etmemiz Çocuk lazım. sağlığının en önemli Prensip ilkesi bu. budur. Tabii yani bir çocukta her şey normal, bir şey yok demek bizim için en zor şeydir. Çünkü her şeyine bakmamız lazımdır. Dolayısıyla eğer hastada sinüzit varsa, bu yüzümüzdeki hava boşluklarının iltihaplanması gibi bir durum söz konusuysa onun için tedavisine başlarız. Soğuk algınlığı varsa ona yönelik tedavi yaparız. Ama çocukta belki bir akciğer enfeksiyonu var, bundan kaynaklanıyor. Ona göre tedavisini yaparız. Yani biz burada öksürüğü tedavi etmiyoruz. Öksürüğün nedenini tedavi Tabii, etmeye yani çalışıyoruz. evet, çünkü altta yatan neden nedir onu saptamamız ve ona göre de tedavi yapmamız lazım. Ama şimdi biz çocukluk yaş grubunda ne demiştik, aslında en sık öksürüğün nedeni üst solunum yolu enfeksiyonları. Ve hani bunların da büyük bir kısmı aslında %75-80'i aslında antibiyotik tedavisi gerektirmeyen gribal enfeksiyonlar, viral enfeksiyonlar. Dolayısıyla en çok hani bizim gördüğümüz maalesef hatalardan bir tanesi üst solunum yolu enfeksiyonu var ama çocuk aslında basit bir nezle ama buna rağmen antibiyotik yazılıyor. Bunu yapmamak küçük lazım. çocuklara. Evet. Yani ilkokul çağından önceki çocuklarda mikrobik, antibiyotik gerektiren bir enfeksiyon olma olasılığı çok düşük. Çok düşük. Ama biz bunların hepsine ne yazık ki Maalesef antibiyotik yazılıyor. Bu antibiyotik yazıldığı zaman ne oluyor? Çocuğun tüm sistemi zaten değişiyor, bozuluyor. Dolayısıyla bir kere antibiyotik bu tür olgulara yazılmaması lazım. Ama bir yandan da aileler ne yapıyorlar? Hani benim çocuğum yani öksürüyor. Tamam, altta yatan bir şey yok diyorsunuz ama bu çocuk öksürüyor. Gece uyku uyumuyor öksürmekten. Bunu çözün diye istiyorlar haklı olarak. O zaman hani öksürüğü birazcık rahatlatmak lazım. Gene piyasada aslında bizim hiçbir şekilde önermediğimiz, yani Amerika 2009 yılında yasakladı. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı 2013'te yasaklayan bir takım ilaçlar var. İşte bizim hani gribal tedavide kullanılan, işte grip tedavisi diye kullanılan bir takım ilaçlar. Bir takım şurupları var. Evet, bir takım şuruplar. Nezle şurubu, grip şurubu diye bilinen. Tamam. Biz bunları asla önermiyoruz. Niçin önermiyoruz? Çok yaygın kullanılıyor yalnız. Evet, doğru söylüyorsunuz. Ve Sağlık Bakanlığı 2013'te bunların kullanımını yasakladı. Ama piyasada var. Piyasada var. Yani 6 yaşın altında bu ilaçların kullanımı kesinlikle yasak. 6-12 yaş arasında da tavsiye edilmesin deniyor. Yani mecbur olmadıkça Sağlık Bakanlığı'nın aynen yazısı bu şekildedir. Ama buna rağmen hala da 1 yaşındaki çocuklara bile verildiğini görüyoruz. Bunlar neden bu kadar sıkıntı? Çünkü çok fazla çalışmalar yapılıyor ve bu çalışmalar aslında göstermiş ki siz bu ilaçları kullansanız da kullanmasanız da çocuğa hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Hep öyle söylenir ya, nezle ilaç kullansanız da kullanmasanız da 7 günde geçer gibi bir geleneksel söz vardır. Siz hani bunu böyle yaparsanız hani hiçbir faydası yok. İkinci sıklığı önemli bir nedeni ise ciddi yan etkisi var. Yani bu yan etkiler mesela işte çok basit bir bulantıdan, kusmadan tutun da kalpte ani kalbin durmasına kadar, solunumun durmasına kadar veya çocuğun havale geçirmesine neden olacak kadar çok ciddi yan etkileri var. Dolayısıyla da bu ilaçların kullanımını bizler buradan tekrar duyuralım. Kesinlikle ve kesinlikle önermiyoruz ve yasaktır. Bunu tekrardan hatırlatıyoruz. Peki ne kullanacağız? Ne kullanacağız? Aslında hep böyle bizim çocukluktan annelerimizden, babaannelerimizden gelen mesela balı kullanabiliriz ve balla ilgili çok ciddi çalışmalar yapılıyor bütün dünyada ve bu gerçek balı bulabilirsek. Gerçek bal tabii. Gerçek balı. Tabii. Yani glikozdan yapılmış değil, bizzat arının yaptığı balı bulabilirsek. Onu kullanabiliriz. Çünkü gerçekten hani biz birçok çalışmalar yapılıyor ve bu çalışmaların ardından bu çalışmaların değerlendiği başka daha büyük çalışmalar ortaya çıkıyor ve o çalışmalardan da en son 2018 Ocak ayında bir çalışma çıktı yine. Çok yeni. Ve onda da çok yeni. Balın kesinlikle akut öksürüğün tedavisinde kullanılabileceği söylendi.
Evet, ekranda da etkilerine dair görüntüler var. İşte enfeksiyonları engelliyor. Evet. Bakterilere karşı, virüslere karşı etkinliği var. Evet. Bir de son yılların en popüler sözcüklerinden biri antioksidan. Evet. Yani vücutta oksitlenmeyi, paslanmayı engelleyici bir özelliği var. Dolayısıyla bu solunum yollarının iyileşmesine de sanırım hızla katkıda bulunuyor. Bir de şu da var. Mesela biz soğuk algınlığı yaşadığımız zaman irritasyon oluyor boğazımızda. Hani biri böyle bir kaşınma böyle gibi, bir bir kaşınma. gıcık gibi bir şeyler yaşıyoruz. Aslında bal ne yapıyor? O bölgedeki hücreleri sıvı çekiyor ve sıvı çekerek oradaki irritasyonu, o kaşınmayı engelliyor. Ve dolayısıyla da çocuktaki o iritatif öksürüğü de engellemiş oluyor. Ama tabii unutmamak lazım. Biz balı da 1 yaşından daha büyük çocuklara öneriyoruz. 1 yaşından daha ufaklara önermiyoruz. Peki ne kadar vereceğiz? Yani bir kavanoz mu içireceğiz? Ne kadar içireceğiz? Yani mesela 1 ila 5 yaş arası çocuklara günde 1 tatlı kaşığı verebiliriz. Bir tatlı kaşığı. tatlı kaşığı. Bu kadar etkili öksürük konusunda. Evet. Ya öksürük sürdükçe bir tatlı kaşığı. 2 tatlı kaşığına kadar çıkabiliriz. Peki bal geleneksel en sevdiğimiz gıdalardan birisi, bugün tedavinin gündeminde ve çok fazla etkinliği var. Peki balın dışında başka nelerle bu öksürükleri toparlayabiliriz? Tabii ki reflüsü varsa onu tedavi etmemiz, hatta tedavi etmek değil, yediklerini içtiklerini düzeltmemiz gerekiyor değil mi? Reflü yapan gıdalardan uzak tutmak gerekiyor. Bir de mesela şunu da bir sorguluyoruz. Hani hala da hani bizim 20 sene 25 sene önce anneannelerimizin yaptığı gece yatarken çocuklara süt içirmek. Ballı süt içirmek. Hani ve yatar yatmaz veya çocuk 4 yaşında ama hala gece yarısı uyandırıp çocuğa mama vermek gibi. Hani bunları da ailelere mutlaka anlatmak lazım. Hani böyle bir şeye gerek olmadığını, bu çocuklarda yani bir kan şekeri, reflü düşüklüğü yaşanmayacak ve bunların hepsi de aslında öksürüğe, çünkü reflüye neden olduğu için öksürüğe neden olabilecek. Bunlara da ailelere aslında anlatmak lazım. Yani dediğiniz gibi mesela bir de hani piyasada alerjide kullandığımız ilaçlar kullanılıyor öksürük kesici olarak. Biz onları istiyor muyuz? Onları da istemiyoruz. Yani eğer ki bizim hastamızın altta yatan bir alerjisi varsa ve bu yakınmaları da alerjiden kaynaklanıyor diye düşünüyorsak tabii ki kullanmamız lazım. Ona hiçbir şey demiyoruz ama eğer ki hastanın hiç alerjik yakınması yok, sadece basit bir soğuk algınlığına bağlı bir öksürükse, biz eğer ki hastamıza bu alerji ilaçlarını verirsek, o zaman oradaki sekresyonun, var olan sekresyonun atılmasını engellediğimiz için engelleyeceğiz ve dolayısıyla o çocuğun iyileşmesini aslında geciktireceğiz. Dolayısıyla bu ilaçları altta yatan, alerjisi olmayan bir hastada kullanmamak lazım. Yani elimizdeki bütün silahlar gitti. Evet. Güzel. Antigriballer gitti. Antihistaminikler gitti. Peki öksürüyor ama çocuk. Anne rahatsız oluyor. Acaba başka bir de zencefil falan var geleneksel söylemde. Veya buhar tedavisi. Bunlar için neler söylersin? Şimdi buharı önermiyoruz. Çünkü buhar bazı çocuklarda tam tersi olarak aslında hava yollarında daralmaya neden olabilir. En güzel şey çocuğun iyi hidrasyon, yani sıvı alması lazım. Yani bu çocuk sıvısını mutlaka çok iyi alsın. Eğer burun tıkanıklığı varsa o çocuğun mutlaka burnunu açmamız lazım. O önemli. Soğuk algınlığında mesela gene eskilerden kalan tavuk suyu çorbalar çok değerlidir. Onları verebiliriz. Çünkü o tavuk suyu çorbanın da oradaki salgının atılmasını kolaylaştırdığı ile ilgili çalışmalar var. Onlar verilebilir. O zaman tavuk suyu çorba içiriyoruz. Balla beraber. Kesinlikle soğuk algınlığının tedavisinde gerçekten çok etkili. Şimdi zencefil var, işte kekik var, işte bir takım işte duvar sarmaşığı gibi bir takım otlar var. Bunlarla ilgili bunları kullanırken çok çeşitli otlar var tabii ki. Bu otların mutlaka çalışmaları yapılmış ve çocuklarda zararlı etkilerinin olmadığı gösterilmiş, standartize dediğimiz, yani belli dozlarının gerçekten, yani ben çocuğa bir kaşık şurubu koyduğum zaman o şurupta ne kadar etken madde var olduğunu bildiğimiz ilaç haline gelmiş. Yani aktarlardan almış otları asla kullanmayalım. O zaman eczanelerde içerisinde bitkisel deniliyor ama ve Sağlık Bakanı onaylı olan ilaçları ancak kullanabiliriz. Yani çünkü çok fazla bitkisel kökenli denilen ilaç var. Bütün bitkisel kökenliler de faydalı değil. Tam tersi zararlı etkilerini görebiliriz. Çocuklara bu etkilerin ortaya çıkması çok daha yüksek bir olasılık. O zaman tavuk suyu çorba,
bal dedik. Bir de ilaç formuna gelmiş çeşitli bitkisel kaynaklı ilaçlarla. Sağlık Bakanlığı onaylı olan ajanları özellikle kullanabiliriz. Altını bir daha Evet, çizelim. evet. Peki, çok güzel bir sohbetti. Teşekkür ediyorum. Son olarak neler söylemek istersin? Son olarak ben de öncelikle çok teşekkür ediyorum. Öksürük gerçekten çok sık gördüğümüz bir yakınma, bir hastalık değil. Ben şu anda öksürük. öksürmemek için tutuyorum kendimi. Evet. Öksürük bir yakınma, bir hastalık değil. Mutlaka öksürüğün işte akut dönemde ortaya çıkan öksürük veya uzun dönemde ortaya çıkan öksürüğün nedeninin saptanması ve buna yönelik tedavi yapılması lazım. Ailelerin aktardan, oradan buradan hani adını bilmedikleri ilaçları kullanmamasını Kullanmamaları öneriyoruz. lazım. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Evet sevgili izleyiciler, Ege Üniversitesi Televizyonu ve Radyo Ege Kampüs'ün değerli izleyicileri. Tüm çocuklar günde 30 kereye kadar öksürebiliyorlar. Ama bir nezle grip oldu. Arkasından 3 haftayı o öksürük geçti. İşte o zaman onu ciddiye alalım. Her öksürükte birdenbire panikleyip korkmayalım diyorum. Ve çocuklarınızın bu öksürüğünün giderilmesinde gerçek balı kullanalım. İlaçlardan uzak duralım ve kreş anaokulundan 1-2 gün alarak bu sorunu kısa sürede çözebiliriz diyorum. Evet, esenlikler, görüşmek üzere.